ใกล้ของผม ใกล้ของผม หลอนมากเลย หล่อนมากเลย yes you have to express it this way I cannot remember whatever I said Welcome back to AI Talk Season 2 and we're here with Panha. Hello. hi everyone สวัสดีครับ สวัสดีครับ Do I need to do it this way? Like yes you can do it this way okay สวัสดีครับ สวัสดีครับ So it's interesting because Panha right here knows a few languages like English, Khmer, and Thai. You're very fluent in Thai. And don't you know one of your videos hits like about 200 to 300k views right now? Okay, you're so good at that. So, but before we start, I'd like you to introduce yourself to our audience. Be creative. Come up with your own touch out of it, okay? So I'll give you the floor. Okay, so focus on camera with Panha, ladies and gentlemen. So hello everyone, my name is Panha and you can know me as Panha Oranges, yes. And yes, I am currently a student graduate at TSL program from AI Limit Center and I will start with another Thai version. So สวัสดีนะครับทุกคนผมชื่อปัญญานะครับแล้วทุกคนก็รู้แล้วว่าผมก็เป็นปัญญาโอแรงจิสเหมือนกันนะครับแล้วผมก็เป็นนักเรียนมาจาก TSL เลยที่เรียนจบถูกระดับอยู่ที่ TSL นะครับ I did not understand the second part, but basically I think you're introducing yourself, that you graduated here at AAI and that you studied Thai as well, right? Okay, awesome. Your Thai is actually really good. I think that I can help you more with the English than you can help me more with the Thai, right? Okay. So if there's one word or maybe a few words that you would like to teach me, what will it be for Thai? For Thai, right? So I will start the first one with the popular word or some word that you can introduce yourself when you meet Thai people. Oh, sure, I like that. Yeah, I like to meet Thai people, so let's try like using that. Like just like a short sentence. Okay, so สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Let's do it step by step. I'm a slow learner. Okay, yeah. Okay, so no, just kidding. So the first one is just like a greeting word. So จะสวัสดีครับ And I need to do this. Yes, you need to do that. Okay. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Yes, ครับ or ค่ะ is like a word that show you that you are a boy or a girl. Okay. If you like a boy, you can use the word ครับ Okay. ครับ Okay. If you're a girl, you can ค่ะ Okay, it's just like a polite word when you finish the sentence with that word at the end. So สวัสดีครับ Yeah, so ผมชื่อ ผมชื่อ It means that my name is, so you just put your name ผม ผมชื่อ ปัญญาครับ and ผมชื่อ Jake ผมชื่อ ครับ Jake ครับ Yes, in the right. Yeah. สวัสดีครับผมชื่อ Jake ครับ Yeah, so good. Okay. That's one good step for me to learn Thai. Okay, but also I heard you also have a dance group. Oh, yes. What is the name of your dance group? So my dance group, they call us like Spicy Name. Oh, Spicy Name? That's the name? Yes, that's the name of the group. Spicy Name. So are you chili? Oh, yes. You're more like chili. You're more like Okay. chili. Sure. So Spicy Name is the name of your group. Yes. Oh, but is it the real name or you just translated it in English for me? No, it is the real name. So like it is just a name. I can see your other co-members right there. They're having different colors of hair. Yeah. What's this color of hair that you have right now? Actually, it come in a light pink, but so it's a long time it become this color. I see. Okay. So with the dance move, maybe you can teach me one simple dance move right there. So we can show that Jake is a versatile, performer also, like your dance group. Maybe I can audition, right? Okay, yes, okay, you let's can. try. Let's say I will audition to your group. Okay. You tell me whether I pass or fail. Okay, so I how do will we do teach you this? like the easy and the popular one. Oh, popular. Okay. You know the K-pop group, right? Which K-pop group? Blackpink. Oh, Blackpink in your area. Yes, Okay, it is. Okay, It is. sure, So sure. I will teach you the easy one. Okay, and easy it's also one. popular. So Sure. it's called
do. Do. Yes. Okay, do. So you will start with your hand. Okay. Hand like this? Yeah. Okay. Hit you with two. Yes, you just like just like that. It is a gun and you just like that. Hit you with that two. Okay, let's do this. 1, 2, 3, go. Hit you with that two. Okay, Yeah. so like left, right, left. Yeah, So I need yeah. to move. You have to move your sleeve like right, left, right. Okay, right, left, right. Yeah, in this way, it's fine. Okay, Yeah. I like that. All right, one more time. 1, Okay. 2, 3, go. Hit you with that two. Yeah. Thank you so much. I will learn more from you, but I think that's a good start. Yeah. Okay. Did I pass? Did I qualify as a member? Maybe yeah, because you Maybe. did a great job. Okay, thank you so much. Okay, let's move on to the interview. Ready? Okay, thank you so much. Okay, I had a lot of fun with the tutorial for the dance moves. Thank you so much. You are so nice to teach me the do. Yes, Oh. yes. Let's go. Blackpink, if you're listening, okay. Okay, so I've heard that Black. I'm not sure if this is true. They're gonna be opening like a business here in Cambodia. Did you hear of that? No. Okay. Yep. Maybe it's a secret. Oh, they okay. only tell, they Yeah. only tell me about. Okay, so Panha, we'll move to the question. So I hope you're ready. Yes. And the first one is you've mentioned you studied Thai here in AII, right? Yes. Okay, how long did you study Thai? Maybe just like around 1 year, I guess. Around 1 year. Yeah. And then you're good at this speaking now. Yes, yeah, Oh, yeah. you're wonderful. I think it will take me 5 years to do that. But is AII helpful in terms of your Thai language speaking? Or did AII help you in this learning curve, or what is it? So I can say that AI have teach me a lot, especially with the language, I guess. So I am the one who really like interest with like other language. So here I studied Thai at AI language. They teach me a lot since I am the one who can't speak Thai or listen or like have a conversation with the Thai language as well. But after I enter here and learn Thai, I can say that I have more confidence and I can speak, I can listen, and I can have a conversation with Thai people. That's great. That's wonderful to hear. And I'm very happy that you've represented AII in the graduation. I think a lot of people was truly happy and inspired by your speech. Okay, so like me, I think I'm just smiling all throughout because basically I don't understand what you're talking about. But what the good thing is, you sounded really like on point and like almost the same as like a Thai native speaker. Okay, Thank you now, so much. I know that you're a good dancer. What was the name of your group again? They call us Yeah. spicy names. Spicy name, yeah. Yeah. You've told me earlier. Where did that name come from? Why did you think of that name? So Because you I wanna will be start with like spicy. the story of this name. So the first one, when I joined the group, the first name of our group is called We Are Spicy because we want to show people like how spicy of Earth, how can of them like in a hard version or something like that. And after that, we just met another friend that who love K-pop, who into a K-pop like us, and then we just, oh, you like K-pop like us, oh, so we can dance with each other someday. Okay, so after that, after we dance with each other like on one stage only, so we decided to combine the two groups into one group. So I am first one and called We Are Spicy, and another group called No Name. No Name. It's So just- that becomes spicy. yeah, name. spicy name. It is a combine of two Interesting. groups. Okay, that's so cute. Okay, so I'm also curious about as to how studying a new language helps you achieve. Okay, maybe the first question is, what is your dream? So when I was a child, I have a dream that I will become like a guide tour. A A tour tour guide. guide. I'm sorry, Ah, my okay. bad. A tour guide or A guide tour, okay. Yes, or What- someone who that speak a lot of or other language. Yes, I really love to traveling to other country and that
speak that language with the local people, it really make me feel so comfortable and close with them. I see it in your eyes that you're so excited about this one. So how did learning a new language help you achieve that dream? I can say that this is one part of my success because I did have a dream since I was a child that I will try my best to learn many languages as I can, and now I did it. So the first one with my favorite language, it is Thai language. I know. And soon enough, if you would really like to push through with this, you can learn more languages. Yes, I guess. You love Korean songs, Of course. K-pop, K-drama, all K, right? Yes. So maybe you can learn Korean also. I guess right? that in case I have more time, I will go with Korean. Because of your talent and personality, Panha, you're becoming a good magnet in social media. Magnet, like a lot of people kind of follow you or happy about you. Do you think you have more friends or haters? I think yeah, that's fine. Okay. I think that maybe both of them, but More on both sides. yes, right? but I think friend more than hater. Okay. Because I can say that work on this industry, I actually met a lot of new people, and when I just met them, I just try my best to have a good communicate with them. Yes. So I can make them feel comfortable when they are around me, and this is the way that I make a new friend. That's good, and I think it's really important, especially in the kind of business you are in. Your communication should be clear, and at the same time, you know how to deal with different people because different people means different personality. Yes. And you have a very good personality, so congratulations in all of your achievements right now. Thank you. Yeah. ผมจำได้ว่าตอนแรกที่ผมตัดสินใจว่าเรียนภาษาไทยอยู่ที่ AII นี้นะครับ ผมดีใจมากเลย เพราะว่าการเรียนภาษาไทยเป็นสิ่งที่ผมพัฒนาเสมอมาตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่มัธยมปลาย และนอกจากภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองที่ผมอยากเรียน วันแรกในการเรียนภาษาไทย ผมจำได้ว่า ทุกคนดูมากดีใจมากเวลาผมเข้าไปในห้องเรียน และทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแก้ผมก็ได้คุยกับอาจารย์ และคุยกับเพื่อนเฉยๆมันทำให้ผมดีใจมากเลยที่ได้มาเรียนอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นผมมาเรียนโดยรอยยิ้มทุกวัน และก็ได้เรียนทุกอย่างที่ผมไม่ได้เรียนมาก่อน แล้วนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ผมเลือกการเรียนภาษาไทยเป็นภาษาต่างชาตินอกจากภาษาอังกฤษ และผมดีใจมากเลยเพราะว่าผมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ช่วยผมเยอะมาก แล้วก็มีอาจารย์มีวิธีสอนของเขาที่ไม่ได้ทำให้พวกเรารู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยเลยงานทุกคนเขารู้แล้วใช่ไหมว่าการเรียนภาษาอื่นนอกจากภาษาของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีลักษณะคล้ายกันภาษาของพวกเราแบบนั้นเลยมันเป็นวิธีดีมากสำหรับพวกเราเรียนภาษานี้นะครับในช่วงเวลาที่ผมเรียนอยู่ที่นี่ผมได้เห็นจริงๆว่าผมเปลี่ยนไปมากเลยมีความมั่นใจในการพูดภาษาไทยกับเพื่อนแล้วก็อาจารย์ด้วยทั้งหมดนี้ก็เพราะการช่วยมาจากอาจารย์ผมเองเป็นคนเปิดใจก็ชอบคุยเฉยๆกับเพื่อนและก็อาจารย์ที่ทำให้ผมพูดไทยได้ขนาดนี้เพราะว่ามีอาจารย์เป็นคนที่ให้กำลังใจผมมาตลอดผมจำได้ว่าในช่วงเวลาที่ผมเรียนอยู่ในระดับที่ 4ผมเองได้มีโอกาสไปเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยตอนนั้นเป็นเวลาที่ผมตื่นเต้นที่สุดเลยเพราะว่าผมสามารถฝึกการพูดภาษาไทยผมได้ตอนนั้นเพื่อนของผมที่อยู่ที่เมืองไทยก็มาบอกด้วยว่าภาษาไทยของผมเก่งมากแล้วเธอก็บอกด้วยว่าทำไมผมพูดไทยได้ขนาดนี้เพราะว่าเธอเป็นคนที่มาเรียนอยู่ที่นี่ตอนนั้นก็มีคนไทยมาถามผมด้วยว่าผมเป็นคนไทยใช่ไหมเวลาผมตอบว่าไม่ใช่ครับผมเป็นคนกัมพูชาทุกคนก็ดูมากช็อกมากแล้วครับแล้วก็ตอบว่าอ้าวเป็นคนกัมพูชาเหรอทำไมพูดไทยได้ขนาดนี้
ตอนนั้นผมดีใจมากเลย เวลาผมกลับมา ผมก็บอกอาจารย์เรื่องนี้ แล้วอาจารย์ก็ตอบโดยว่ารู้สึกภูมิใจกับผมจริงๆหลังจากผมเรียนจบทุกระดับเสร็จแล้ว ผมเองได้ตัวในเป็นผมเองจริงๆว่าผมดีคืนแค่ไหนทั้งหมดนี้ก็เพราะการช่วยมาจากอาจารย์ แล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบตัวผมที่ทำให้ผมรู้สึกมันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ผมอยากได้มาโดนตลอดเวลา และผมก็ได้เห็นด้วยว่าผมพูดและก็พังภาษาไทยได้มีเช่นภาพยนตร์ไทยการสนทนาต่างๆและการอ่านด้วยมาถึงวันนี้ผมสามารถพูดได้ว่าทุกอย่างลืมจากศูนย์ถ้าทุกคนชอบแล้วก็หลักมันจริงๆนะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนที่ผมทำได้ในวันนี้เรียนจบของพวกเราวันนี้ผมหวังว่าทุกคนสามารถจะเอาทุกอย่างที่ทุกคนได้รับมาใช้เป็นประโยชน์ที่ทำให้ประเทศของทุกคนดีขึ้นไปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดผมอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เพื่อนและทุกคนที่สนับสนุนแรงจูงใจในการสอนและการดูแลมาเสมอว่าตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับและผมก็อยากขอบคุณดร. เมลีเจกุดด้วยนะครับที่ได้จัดโปรแกรมนี้ขึ้นมาที่ทำให้ทุกคนอยู่ที่นี่มีโอกาสเรียนภาษาต่างๆพิเศษทำให้ภาษาไทยอยู่ที่ประเทศของพวกเราดีขึ้นไปผมขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้เรียนจบอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษา AI ในวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคน